Main school ase, etu main door ase. Aru opor la pura tokta lai ase. Aste aste yate jabo. जाएगा, जाएगा। जाएगा, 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 रुकेगा। Etu la, etia airdrop aro hydraulic door closer, etu duitai howa nai, etu toh complete ase. Okay. Na, yate para jabo. Yate para shuru ase, yate bi ekta door ase, door aro window. Aro etu piche te etu ase, pura drilling tu enika ase. Sabi, kiman shining ase. Plastic pen. Jai ase na. Aro yate enika jai ase de. Left side ase, left side jai ase. Bahar bitor ek nishina banai ase. Hoile bi etu tu color aro mari ase. Etu ase. Etu ke color seven times mara ase. Pura bona hoi na. Bishi din lagise, bishi mahina lagise. Sabi aji complete ase tai toh. Toh yate bi curve ase. Ekdum curve te ahi ase. Ena hoina jai na yate para ena ghurai jai ase. Pura shining mining. Pura thick wood ase etu, dikhi ase pura. Aru etu ase, pura window ase etu. Folding ase etu. Pura round para folding banabo pare. Ase, pura round ase etu. Aru etu ase, bahar te jabole la. Eish. Door etu ase. सब लकड़ी का काम है। सेकंड वाला यहाँ पर है। उठो। Enika ase. Aru etu bi ase. Utu side te jabole la dorja ekta ase yate bi. Etu Aro sabi, etu ase color tu sob etu tam la etu use kuri ase. Beauty ase. Etu ase Asian la ase etu beauty aro per liter 1000, sorry. Etu ase 1258 per liter etu khai. Etu sob milai na satta marise etu din. To satta ke kiman olai thakibo poisa to thik se uthi thakibo. Aro tai logot ke to etu khan bi pai. Etu mix kuribole hardener ase etu. Aro tai logot ke to thinner to etu khan use kure. Etu 1 liter la daba ase. 1 liter ke 457, 457 khai etu. 1 liter ke. Etu bishi jaise. To, etu end hobo. Thank you.